I always heard this opinion about Japanese orchestras, and I simply don't agree. I think Japanese orchestras have a very strong character, especially if I imagine what the non-Japanese orchestras in comparison with Japanese lack. I just want to say that maybe one of the strongest characters of Japanese orchestras is the ability of flexibility. It can be seen as both as positive and negative. If you simply expect something concrete and then you get something else, then you can be disappointed. But I think Japanese orchestras are so well advanced, educated and skilled that you really, if you are powerful enough in your artistic work as a conductor, you can really reach what you wish to reach with the Japanese orchestra, because they are ready. They are ready and very good, simply excellent. Now, I think one of the features, one of the particular features which belong to the Japanese orchestra's characters are the ability to reach a fantastic rhythmical thing, fantastic balance, and fantastic kind of how to say it, fantastic way of organization of the piece, which, especially in Slavonic repertoire, I somehow feel I have to urge a little bit more of phrasing quality and singing quality. But when I ask for that, I always receive it. So that's the reason that I think it's maybe the flexibility I am speaking about, which is such a strong thing. And if something doesn't come without asking, it doesn't mean that it's impossible. So I think the responsibility is really on the conductor's part very much, and they have to ask what they want, and then the Japanese orchestras can do what they want. And this lack of heart or emotions which some people speak about, I simply don't think so. I think when the orchestra is convinced about what people have to do, then they can bring a lot of emotions, maybe even in a more special way than Western orchestras, because they have a lot of prejudices. So if you ask something else than people feel, you are not able to get it. The other thing, and very quickly, I think what can be a problem with Japanese orchestras is when some piece is not very familiar for the orchestra. It takes a little bit longer time to get used to it in a human way. But the technical skills are so high that you get there. It just needs some time and patience. And about character generally, about the conductors, yes, that is something which I think is lacking nowadays, this kind of Furtwängler or Toscanini particularity. But I would say that we can't simply divide ourselves from the time we live in. So if the time nowadays is really being full of globalization, we can protest it, but we can't escape. So, and at the same time, when one expects the technical quality, if somebody comes and just produces fantastic character and doesn't take care so much about the skills and about the technical quality, then immediately he or she would be a target of a huge criticism. And as artists, we are not working in a vacuum, we are working also with the expectations of people. So that's always, I say, it's a positive compromise. It's not compromise in a negative way. It's a compromise leading to the best artistic result. We have to bring ourselves, and we have to cope with what the society looks like, and that's the meaning of communication. Otherwise, we are seen just as crazy if we don't count what people expect. So I think balance, it's kind of my motto, my life artistic motto is the right balance of things. It doesn't mean
average, but it means to bring best from all aspects or all complexity of the artistic work. But I like it, yes, this lack of individual character is present, but the way how you reach such a character is kind of limited by the state of nowadays society. I know it was a bit difficult how I pronounced it, but it's also a difficult question. Thank you for that. とても興味深い質問だと思います。よく私も日本のオーケストラというのはそういう個性がないというようなことを耳にしたことがあるのですけれども、実際に一緒にお仕事をしまして全くそうではないということを確信を持っております。日本のオーケストラというのは本当に個性が強くあると私は思っています。逆に日本国籍ではないオーケストラの方がそういう個性がなくなっているということもあるのかもしれません。私は日本のオーケストラの一つの長所としましてはやはりその柔軟性があると思っています。これも柔軟性というのは良くも悪くも取れるとは思うのですけれども、こうでなければならないというふうな考えの方にはこれは良くないのかもしれませんけれども、私はそうだとは思っていません。日本のオーケストラというのは本当に教育も受けておりますし、技術も非常に高いです。なのでこの指揮者が力を持ってこういうような結果を欲しいという指示を出せばそのオーケストラからきちんとそれが戻ってくるのであります。それが日本のオーケストラの特徴ではないでしょうか。あと私がいつも関心いたしますのが正確なリズム感、そしてバランス、そしてその作品のその分析力ということは本当に素晴らしいと思っています。例えばスラブ系の音楽に関しまして私はやはり日本のオーケストラからはこのフレージングとかこの歌うということをより引き出すようにします。でもそれを自分が指示をすれば必ず返ってくる、それがこのオーケストラの素晴らしい柔軟性だと思うのです。指揮者というものはやはりみんなから評価をされてみんなからそういうような要望を出してそれを引き出すというのが我々指揮者の逆に仕事なんだと思っております。そしてまた感情が足りないというようなコメントも聞いたことがあるのですけども、そうではない。やはり日本のオーケストラというのは自分がその音楽に対して説得力というものを感じられれば非常に深い感情を持って演奏することができ、その感情というものは西洋のオーケストラよりもより大きいと私は感じます。一つ問題点というのを取り上げるとすればやはり日本のオーケストラ、それで人々が馴染みのない作品を取り上げるとき、やはりその曲に慣れるのに若干時間がかかってしまいます。しかし技術力が非常に高いのでやはり時間をかければその曲も全部みんなこなせると私は確信をしております。またそして現代の指揮者のその個性がないというコメントでございますけれども、やはりおっしゃった通りこのフルトレングやトスカニーニ的なこの個性というものは今日は確かにないかもしれません。しかしこれは私たちが生きているこの時代、このグローバリゼーションというものがどうしても進んでしまって、私はその世の中の一部分としてはある程度避けない部分もあるのではないかというふうに考えています。またやはり技術的なレベルというのもかなり進歩してきたと思っています。そして今の指揮者が技術よりも個性を優先して指揮をしたとしたら、その指揮者はあっという間に皆さんの非難を浴びてしまうと思います。私たちは今の現代生きていて芸術家としまして人々からのこれだけはというような期待度というものがあります。それを無視して仕事をするわけにもいかない。なので私はいい意味でのこれは妥協ではないかと思っています。やはりこの私たちの芸術的な結果というもの、これは今の社会が私たちに要求しているものも提供するということがとても必要であります。というのは私たちは現代の人たちとのこのコミュニケーションでありますので、今のこの世の中の期待度、思い方に相反して音楽作りをするわけにはいかないのです。なのでそのバランスが私は重要だと思っています。これは私の人生の中でもとても大切な言葉なんですけども、このバランスを持つ、これは平均的なことをするということではありません。とにかく私たちが考えなければいけないこの複雑な世の中でのさまざまな要素のバランスをとっていく、その最高のバランスを得るということがとても重要なのではないかと思っています。しかしこの個性にしましてもやはり自分がこういうことをしたいという目標を持ってそういうオーケストラからそういう部分を引き出していく、そして素晴らしい結果が出せると私は信じております。